Wel, dyna ni, y cwrs ola, y cwrs tyngedfennol. Fel ydych chi'n deud, rhan amser mae tad yn gollwng allan o'r disgwyl yn llwyddiannus iawn. Os dydy o ddim yn dod allan, mi fydd o'n flasu'r un peth. Ond dydy o ddim yn mynd i edrych yn bert. Right, okay. Pob lwc. Llwyddiant dysgu fo, Tom. Coffiadau, Tom. Hwn ydy'r hifenia Tom T, re? Hifenia Tom T. Tom T. Hifenia vanilla ydy o. Ydych chi eisiau mwy? Sorry. Dan canta I fi, achos mae'n tipyn bach messy. Rhan ta. Mwy o fala i o. Diolch yn fawr. Dan pedwar. O, da chi eisiau... Os gwelwch chi na, dim ond I hanner o. Oce. Ni. Diolch yn fawr iawn. Oce pawb, felly mwynhewch y tad tata. Diolch yn fawr. Really nice. Nes I mwynhau yn bwyta yn edrych yn hybryd iawn. A dwi'n meddwl Tom wedi gweithio a lot. So diolch o gael I Tom. And nes I mwynhau pob profi heddiw eto. Pa fath o afal? Rayburn. Oh, right. Yr unig reswm yw bod y rysait wedi dod o YouTube. Rysait gan Raymond Blanc. Mae tatatan yn anodd i'w nawd. Dwi wedi gwneud tatatan, dwi'n gwybod. A dwi'n meddwl bod oedd Tom yn poeni. Ond, wel, chwarae teg. Mi oedd yn dda iawn. A'r hifenia. Hifenia yn flasus iawn. Rydych chi'n cael bobl draw yn aml? O, hwn ydy'r tro cynta ers 15 mlynedd. O, Ie wir. Felly ddim yn aml iawn. Mae'n wir, mae'n mwr nag un ffwr. Mae'r wythnos yma yn dro ar fyd I mi. A hynny yn wir, dim gorddweud o gwbl. Mae yna un cwestiwn ar ôl, a dwi'n offi'r cwestiwn yma, achos mae'n perthnasol i'r profiad da ni wedi gael. Os dyma'r cwestiwn, beth ydy'r pryd bwyd gweithaf I chi fwyta erioed? A di o ddim yn cyfri'r prydau bwyd da ni wedi gael yn nghwmni yn gilydd. Tom I ddechrau. Angel Delight. Oedd yr unig peth ar ôl pan o'n i'n gwersyllta yn yr Boy Scouts. Mary, ben dyna chi? unwaith mewn yn Hong Kong. A mi ges I gwahoddiad I fwyta efo rhieni y merch yn yr ysgol. A ar y bodd oedd pysgod jelly. Jellyfish. Mi oedd yn symud. Mi oedd yn ofnadwy. Noriko, ben dyna ti, beth yw'r pryd bwyd gweithaf ges ti erioed? O'n i'n cymryd y mam I mynd I bwyta Thai. Of course, mae mam wedi bwyta bwyd dod o Thai. So mae mam just cwyno. Dwi'n isio beth I hwn. So dyna profi dim yn dda yn bwyta rhywbeth. Felly, y profiad o fod gyda dy fam a bod o'n creu embaras efallai, ie? Ie, efallai. Ie. Dwi ddim yn credu y gallan ni, Ioan, fod yn siomedig o gwbl efo'r prydau bwyd da ni wedi gael yn ystod y cyfnod yma. Diolch yn fawr, Tom, am heddiw. Pryd blasus iawn. Dwi wedi bod yn brofiad pleserus. Wel, am unwaith, ac os dwi'n licio y gar y gwbl,
Rha'n rhaid i mi dweud bod i bod yn wych. Bob dydd yn wahanol. Ie. Bob dydd yn cyffroes. Bob dydd llawn y ddiddordeb o wahanol mathau. Mary, sut ydych chi'n edrych yn ôl ar y profiad yma? Tipyn yn nerfus. siŵr. Cyn ddechrau, ond mi oedd wel, bleser mawr. Popeth yn wahanol. Ond unwaith eto, ychydig o cynhyrchion, lemon, cennin, ond mae pryd yn wahanol, yn hollol wahanol. Oedd yn dda iawn. Noriko, pen dyna ti? Mae'n profi cyffroes ac mwynhau yn llawer o chwerthin. Lot o hwyl. Ia, a bwyta, bwyd arbennig ac efo comini yn dda iawn. I fi, nais gyfarfod Ioan a Mary eto, achos o'n i'n dysgu Cymraeg efo nhw, a nais gyfarfod o chi ac Tom. So felly, dyna profi cicio fi, dechrau eto, dysgu Cymraeg mwy ac dalu ati efo Cymraeg. O, da, mae'n braf. Clod yna fyd Ioan, dyn ni? Yndi. Mae 3 wedi gwneud ymdrech arbennig i ddysgu Cymraeg. Ac mae'n hyfryd cael y 3 ohonyn nhw o gwmpas y bwrdd. Ac byddwch chi'n pin-ups ar gyfer dysgwyr Cymraeg. Ddim yn cael Ioan. Ti wedi colli'r plot rwan. O, rai. Amser rwan I weld rhai o eiriau ac ymadroddion yr rhaglen yma. A'r egwyddor tu ôl y swydd yw coginio mewn dŵr sy'n ar tymheredd wedi rheoli yn fanwl. Mae'n cadw'r tymheredd yn gyson. Yn gyson. Dych chi'n creu teini? Haenau, layers. Ti'n gael haen yn ei leia, os ti'n dweud mwy nag un haen, haenau. Dwi'n mynd sŵn yn newid, haenau. O seith popeth yn iawn, mi fydd Tom wedi creu campwaith, y masterpiece, ond fe gawn ni weld. Lava bread. Bara lawr. Yeast. Birin. Saltless butter. Menyn. Yeah. Head palan. Light soya sauce. Saws soy scarf. A dyna ni, gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gwylio Tom, Mary a Noriko gymaint ac y mae Ioan a Mina wedi mwynhau cael eu cwmni nhw. Diolch i'r 3 ohonoch chi am y bwyd, y croeso ac yn bennaf y cwmni. A falla tro nesa y byddwn ni'n Galwch Acw. Hwyl fawr.